lamsogo do phane kok nai tong nai khajane takok te bukhuk song no sung tabok phaisok phaijak chini astobol nokhlawo tamne bagen khake tini sung saimano sini te prasarone kaisa thansa ko thum laimani o thayo sung saimana thangnai sini yango sini MDC bini khuk tei khaiye busuk joratei borok kuthum kha tai busuk joratei kuthum thothokma tong tabuk sak jora boma hai no bar sibjak abono sung kisa saima lainani thangnai sini MDC ni bising tei khlaiye ang koinai sini cameraman no yang taise phainani bagai lamsogo tini o astobol moidano je kabangma salni yagulo no omaike je kaisa sini tiprasa je party khai tongnai rokni kabangma bisini yagulo tini kuthum laiman mani abono boma heke bokhawo matong tai tabuk boskango tini je kuthum laimani bahai busuk jora rok borok phaino tamo success januk jakna abono kisi sa saikna hambai dofani kok media channel no tini sung 12 tarik Mars 2022 o salo sung saimano sara tiprasa area kerengnya sini Maharaj Production ni netrite kaisa kotor lukuthum panda astobol nokhlo chengmani digi thang tongo bone bagai cheng jotto kisu tirpura hastene jotto sikla salai rok heke YTF borok jotto no 2-3 din romi samung khaili mani tabuk wahine samung jeta tuk take chini tama tini tabuk jora pura complete khlai man baikha bone bagai chini borok tini cheng ora wan chuk lai mani ang tabuk parawo pura tui gari rok tui phayo gobang borok chungna donation khainai tongo oba haikene cheng je tabuk tui gari tei phone cheng tinar free tui bag lainai bone bagai tabuk jora ani je phaimane o lama tini jang tabuk sekang tabuk just bajikha 10টা 20 hayo jotto borok phainan bagai ampalai je jaga cheng target mane ang already village wato kaise ke samane kia batabo wato kaise ya village 8টা 10টা অবহাই খলাই বরং তো গাড়ি মালাইয়া অনেক কিছু বড়ক সাইড তকলাই পুরা বরক ফাইনাই বনে বাগে আং মিয়া বহাইনে মা সাকা তিনি তাই চাই নাই মা সেবরা তিনি নি ওম আস্তবল নখলা হেক মাত অব তিপ্রা মথন বাগে চিকন হাকিছে মাতঙ্গ বনে বাগে চং তিনি সারা ও আগরতলাও tipra sarok ne borok ne teitar mane chung sopungai rena abo chini pura bisas asaga tipra sarok tabo khamjagai thanchagai tongman jaga wa sengai suru singya ko tabo sinor onek borok obo nor media ne bisen joton nogi tong bone bagai seng tini obo astobol to sagya peba seng je target poila chini Maharashtra target mane 30 hoyto 35,000 hne jeta samane peba abo kichu ya seng village totally nonang bahai ke borok phaine hisab khaina 527 ta addition village tongo 527 ta edi village ni 200 taka haike besak abone lekha jas bon baga 200 bai to thagiya na bone bagai seng tabo ekdom suja suje chinara sudu edisi area ya sudu tara tak general area tong nai agortala tong nai barbo phaibai nai bon bagai nichindo seng ore je seng ekla de sakabo borok tong nai hamba ke tai kaisa ke tabuk oro sungmung phayo oro ki je tabuk ti pramotha khlai tongnai borok simida phainai na tabuk kabangma IPF ti hairok oma haike ti prasani bisingo kabangma je party khai tongnai borok buta phainani kokrok amai rok bahai to tong tabuk sak jara to ao kaham proshno phiaba tabuk sak jara to chikon party to kon krikya jarana chung ti pep no nahade IPF te nahade just neta sim to public to karine neta ro to phaiglak pheba public ke joton phaibai nai masa mane karjone pheba chung tabuk sak jara chung semana 90% chung tabuk thancha on 90% thancha ni borok joton phainai bakhe o program phainam chung phano phairak ya oma hi lukurok bo tongai mano aborong no toile nang tamo sanai omoto kaisa mane opoprosar hni mano seni bisas tongo seng o Maharashtra ni je tipra motha party obo kuno dino o je kubun party haya Maharashtra ni je party
abo belai ke khas rangjak discipline gonang party manijaknai party serengjaknai party abo ni bising tei borok tok mane yongla sikiri phana borok narga imanya kono dino borok o kirimana tuyei phaya tongya abo sini biswas tongo abo ni bagai nang guarantee ri sawo songoro mat chichi kono na piaba borok komungya hambai narok khnai mangkhana astobol mat ni capacity जों khana mani 25,000 30,000 ni piaba mat chichi konai thangnai tini abo bubagrani kok simia tabuk oro tongnai lukurok ni kok जों naileno busuk joratoi boskango je tabuk panda chengmani yagulo busuk joratoi rok borok ngai thangno जों nailenai tabuk sak jorato turuk turuk borok phai tongmani nugo aboni bagai je program chengo जों norok ni thanio dadak sidak sini to phani kok ni bising teke norok ni thanio जों mangphli tu bunani chaitoknai hambai